kaitses siis Aleksandr Volodin, tema kõrval Andrei Sidorenkov täna, kui nüüd Keiko Saar annab ka avavile ja vasak kaitses täna siis Artur Šarnin, noormees number 8 eelmisest hooajast. Mäng jätkub, Liipinil variant tekib, Liipin lõõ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 õ
raske mõõda minna, kui Sannek nüüd läheb vahe mehe vahelt läbi ja osib seal veel sõõduga piht piila lööka. Aga neaks on, suudab suurepäraselt seda keskvälja seal tsementeerida ja nüüd on variant tekimas ka. Kurutsaga klaarib selle nüüd Mašičev. On löögi koht ka ja Mašičev lööb ja oi, kuidas pudistab seal. Sidorenkov seal on leegur mehed ootamast enderdust. Vaatame, mida siit Sidorenkov välja mõtleb ja madalalt löögile. Ette poist ja... Kuts. Kust Mööl. Mööl nüüd otsib pihti, pihti on kastis ka, läheb löögile. Aga poisti! Poisti läheb esimene pall, aga Edgar Turr lööb selle jätku olukorra sinna võrku ära. Nii et 39. minutil saab Paide 1-0 juhtima ja noh, sisuliselt mitte kuskilt esimest korda nüüd sisuliselt õnnestub see püstsööt seda küll madalalt, aga selline sirgjooneline sööt sinna ette ründajale, piht saab palli omaks, lööb, käib pall postis ära ja siis Edgar Turr mees. Ja vaatame, kes siit lööb. Kaprioli läheb, Kaprioli lööb, aga lööb veidik. Hobi matemaatikud suudate kõik ise need tehted ära teha. Ja nüüd Frolofi otsitakse ja see pall on lahti seal. Ja Mööl! Oi, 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 oi! Karl Mööl 54. minutil virutab sellise puraka, et Paide juhib 2-0 ja siin on küsimus ka, kas see pall on üldse püütav või mitte. Jäi see pall sinna kasti taha veerema, Karl Mööl tuli ja vajutas. Nii et tahab Paide meest ka kuu värava kandidaatide sekka saada, siin küsimust ei ole, sinna ta kahtlemata saab. Korralik kuul sinna vasakusse ristnurka, Karl Mööl suures pildis ja aitab selle mängu leegeni. Mõttes nende jaoks väga keeruliseks teha ja Paide meeste vaateminklist olukorra väga-väga heaks. Suurepärane värav Karl Möölilt Paide vasak kaitsjatule. Paanitsemisest häbi saada ja nüüd Nuukov hästi petab Martin Kase ära. On seal Arhipovi jooksmas. Ja Pankov söödu ja tuleb löök ja posti lööb Pankov. Posti lööb Pankov ja nüüd tuleb Arhipov veel sinna. Aga ei saa Leegan seda päris ründavalt. Ja sellist vaatab, isegi ründava poolkaitse. Number 10 kohta mängib, kui siin Karl Mööl nüüd. Teeb vea ja siin läheb nüüd laadaks ka kätte. Siin läheb nüüd laadaks ka kätte. Möölil on ju kollane kaart all. Ja Karl Mööli jaoks. On mäng läbi. Kõige punast kaarti. Kaprioli nüüd efekselt kanna tagant tõmbab läbi ja Kaprioli on seal ruumi ja liiab Kauberiga, Kauber lööb, aga Londak on seal vahel, Kauber veel ja ei saa palli Londakust mööda. Nukov. Senderdus nüüd Arhipov, aga lööb üle. Nukov võtab ette, läheb löögile ka, aga Mait Toom toob ära selle sealt. Paide on saamas kirja, hooaja kuuendat võitu. Ja kolme punkti. Ja nüüd lõpuvilega kõlab. Paide linnameeskond alistab Edgar Turri ja Karl Mööli väravatest 2-0 Tallinna Leegioni. Oli selline mäng, mida räägivad mõlema võistkonna treenerid. Seda saame õige pea kuulda.